Faisant ma promenade quotidienne, chaque jour je passais dans une rue étroite. Chaque jour, une jeune fille svelte de 10 ans me suivait à distance respectueusement le long de cette rue en me regardant avec des paupières sympathiques et curieuses. Elle était grande pour son âge et avait la taille élancée. Un jour, elle me suivait comme de coutume. Elle ne manquait jamais de me poursuivre de sa présence devenue inopportune. Lorsque j'enjambais une autre rue pour continuer mon chemin, elle s'arrêtait, faisant un violent effort sur elle-même au détour de cette rue étroite, immobile comme la statue du silence, et ne cessait de regarder devant elle jusqu'à ce que je disparusse. Une fois, cette jeune fille me précéda dans la rue, emboîta le pas devant moi. Arrivée au terme de cette rue, elle se retourna lentement de manière à me barrer le passage. Je voyais facilement qu'elle voulait me parler et qu'elle ne savait pas comment s'y prendre. Subitement, devenue pâle comme un cadavre, elle me demanda « Auriez-vous la gentillesse de me dire quelle heure est-il » Je lui dis que je ne portais pas de montre et je m'éloignai rapidement. Depuis ce jour, enfant à l'imagination inquiète et précoce, tu n'as plus revu dans la rue étroite le jeune homme mystérieux qui battait péniblement de sa sandale lourde le pavé des carrefours tortueux. L'apparition de cette comète enflammée ne reluira plus comme un triste sujet de curiosité fanatique sur la façade de ton observation déçue. Et tu penseras souvent, peut-être toujours, à celui qui ne paraissait pas s'inquiéter des maux ni des biens de la vie présente et s'en allait au hasard, avec une figure horriblement morte, les cheveux hérissés, la démarche chancelante et les bras nageant aveuglement dans les eaux ironiques de l'éther, comme pour y chercher la proie sanglante de l'espoir, ballottée continuellement à travers les immenses régions de l'espace par le chasse-neige implacable de la fatalité. Tu ne me reverras plus, je ne te reverrai plus. Jeune fille! Jeune fille! Je t'engage à ne plus reparaître devant mes yeux si jamais je repasse dans la rue étroite. Il pourrait t'en coûter cher. Déjà le sang et la haine me montent vers la tête à flots bouillants. Moi, être assez généreux pour aimer mes semblables? Non, non, non. Je l'ai résolu depuis le jour de ma naissance. Ils ne m'aiment pas, eux. On verra les mondes se détruire et le granit glisser comme un cormoran sur la surface des flots avant que je touche la main infâme d'un être humain. Arrière! Arrière! Arrière cette main! Jeune fille! Jeune fille! Tu n'es pas un ange et tu seras en somme une femme comme les autres. Je t'en supplie, ne reparais plus devant mes sourcils froncés et louches. Ne reparais plus devant mes sourcils froncés et louches. Qui sait? Peut-être que cette fille n'était pas ce qu'elle se montrait. Sous une enveloppe naïve, elle cachait peut-être une immense ruse, le poids de 18 années et le charme du vice.
Dans un moment d'égarement, je pourrais te prendre les bras, les tordre comme un linge lavé dont on exprime l'eau, ou les casser avec fracas comme 2 branches sèches et te les faire ensuite manger en employant la force. Je pourrais, en prenant ta tête entre les mains d'un air caressant et doux, enfoncer mes doigts avides dans les lobes de ton cerveau innocent pour en extraire le sourire aux lèvres, une graisse efficace qui lave mes yeux, endoloris par l'insomnie éternelle de la vie. Je pourrais, cousant tes paupières avec une aiguille, te priver du spectacle de l'univers et te mettre dans l'impossibilité de trouver ton chemin. Ce n'est pas moi qui vais te servir de guide. Je pourrais, soulevant ton corps vierge avec un bras de fer, te saisir par les jambes, te faire rouler autour de moi comme une fronde, concentrer mes forces en décrivant la dernière circonférence et te lancer contre la muraille. Jeune fille, chaque goutte de sang rejaillira sur une poitrine humaine pour effrayer les hommes et mettre devant eux l'exemple de ma méchanceté. Vous avez de jolis bas. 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 Chaque goutte de sang rejaillira sur une poitrine humaine pour effrayer les hommes et mettre devant eux l'exemple de ma méchanceté. Ils s'arracheront des lambeaux et des lambeaux de chair, mais la goutte de sang reste ineffaçable à la même place et brillera comme un diamant. Sois tranquille. Je donnerai à une demi-douzaine de domestiques l'ordre de garder les restes vénérés de ton corps et de les préserver de la faim des chiens voraces. Sans doute, le corps est resté plaqué sur la muraille comme une poire mûre et n'est pas tombé à terre. Mais les chiens savent faire les bons élevés si l'on y prend garde. Auriez-vous la bonté de me dire quelle heure est-il ? Vous avez de très jolis bas. Ils vous plaisent vraiment, mes bas ? Oh oui, beaucoup. Et pourquoi vous plaisent-ils, mes bas ? Ils sont doux et très lisses. Voyez-vous comme ils sont longs aussi ? Oh oui, oui. Mais ils s'arrêtent ici. Là, c'est ma jambe nue. Oh, quelle jambe! J'ai les jambes un peu trop grosses et je suis aussi trop large des hanches. Montrez voir. Impossible! Je ne porte pas de culotte. Pourquoi vous mettez-vous à genoux? Pour ça. Pourquoi remontez-vous encore plus ma jupe? Je vous ai pourtant dit que je suis sans culotte. Ce n'est rien. Ce n'est rien. Comment ça, rien? Qui est-ce? Ouvrez!
avez une arme? Non. Non. Asseyez-vous là. Quant à vous, mettez votre manteau. Nous allons vous demander de nous suivre. Pourquoi faire? Pourquoi faire? Il faut que je me change. Non. Et il est interdit de parler. Jeune fille. Jeune fille. Jeune fille. Jeune... Jeune fille. Jeune fille. Jeune fille. Jeune...